Eh? Apostle. Apostle, throw 5 to confirm whether your money still new. Throw 5. Mona dey help me count am o. 1, 2, 2, 3, 4. No, no, no delay, no delay, no delay, no delay. Eh? Oh! Hey, listen, listen, listen. Apostle, where you lodge? No, no, no worry. No sleep with me. DJ, what? Listen, for this money, why you throw? No sleep. Hey, DJ, DJ. Now this thing make me never carry you go Lagos. You dey envy progress. The camps. You no understand? My guy, Apostle, for this money wey you throw now, if I no do anything for you, I go feel used. No sleep with me. Make I sleep with you. DJ, wait, DJ, na now you go work o. Where the DJ dey? Where DJ dey now? All right, DJ, nice one, nice one. Now, this is what we go do am. Listen, I wan introduce myself. Hello, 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 hello. Ken, wetin? Mackenzie. Mackenzie, Abba, use God beg you. All this distraction, I make you see dey stay with your father. Listen to me. Hey, yeah. All right, DJ, wait. All right, DJ, wait. I want to introduce myself. I want to know if you guys know me here, right? E no go make sense how you just come dey perform. E come be like say I no dey get pride. Ivory, how are you? Big shout out to you. E no go make sense how you just dey perform. Somebody will say, "Who, what does he think he is?" I want to introduce myself, right? My full names are Ogene Kokoya, Ogene Burien, Onaibe Desmond. They call me the comedy catalyst. Listen to me. Why they call me comedy catalyst? I brought change to the game. All right? Na me be the Ogbaudu of Ughelli Kingdom. Hey yo, I'm not even gonna lie. I used to call myself an ugly, but I'm not even an ugly. Well, anyway, let's continue. Listen, let's continue. Let's continue. They call me the Unumiemie one of Delta State. The other Benkoyese one. Ego na Kpom one. Listen, best comedian back to back in 5 years, still counting. Ughelli boy wey go Lagos, dey win best comedian for the country. Listen to me. Highest paid comedian till date. Listen to me now. By birth, I be comedian and I funny. They actually paid me for yesterday, but I will perform today. The way una too tey know me, dem for just suppose play my YouTube o, make una watch o. Children of, listen to lay. All right, let's start properly. First of all, big shout out to every comedian that have performed on this platform tonight. Please a round of applause for these guys, man. They're funny, they're funny, no worry. No worry. Comedians for Warri na crude oil, crude, crude, they raw. All right. Omones, you'll be performing in June 23rd. You will not just perform as upcoming, you will perform where the A-list is performing. Yes. You get voltage. Nice one, nice one, nice one. What's the name of this guy? This our musician now. This, Solar S. Where's Solar S? Na the problem be that o. He never blow, he dey do short time. All right. Big shout out to Two Sex. Where Two Sex? Where Two Sex now? Where dey? He don go, abi? You don leave your work? Where you dey now? Wait, I dey talk to you, you dey hide. What dey do you? You don see my property. Come on, come here. You think say I just funny? Two sex. Correct guy. Apostle! You be correct guy too. You go, the way you dey spend your money, dem know say na from Palmpay. You go throw 20,000, 18,000 go come back. Hey, Oga, you don go brace o, and na Hero you drink o. Two sex. How are you? Correct guy. I dey like when young boys get money and they dey invest. You don't understand? As I come dey show you say na you get here, I was pleased. I was happy. You understand? Any money when this is the reason why we dey keep money so that the money go keep us. What am I say? You understand? Money wey you save today go save you tomorrow. No be lie. You understand? I'm saying money you just call you now. You just want to release, to release, to release. E dey your head. Listen to me. Women, as you see them so, listen, forget love. Listen to me. Women like instant gratification. Na im make you wan buy motor give woman, when the motor break down, mechanic wey repair the motor, how your woman fit fuck the mechanic? Woman, listen, e never happen to you before. Woman dey come meet you. He don tell you say, "I'm 10 minutes close to your house." 2 minutes later, he go tell you say something came up. You know why? Somebody don carry am for road. Instant gratification. Tune into the King of Sounds and Blues. Let's start the show properly. 2 seconds. You dey alright? You dey alright? God bless you. Where my guy? Correct guy. Breakfast. You know say wetin you do me, your next will be dinner. But I will forgive you because this is the first time we are having a close relationship like this. Please, a round of applause for this guy, man. 2 seconds, in case you don't know what this guy do for you, this show by right, I suppose collect 7 million to come here. So big up for him. Na so life be. Who get person on top of mango tree no suppose eat unripe fruit. Any work wey you plan to do, dedicate your time for am. How you go start ashawo work, dem dey touch your breast, you say dem dey turn you on. You no wan on? DJ play now, why you dey hurry now? Be gentle with you. Hello? I'm sorry, I'm sorry. Let me start properly. Kingsley, oh, why they call Kingsley now? Calm down now. Eh? If you please say you pay me well, I will bring my DJ. Yeah, you no pay me well. So I just say make God support you. They say this is a growing business. Na wetin you tell me? Abi you don grown? But wait o, listen to me. There's some, this, you see, all these girls, when they do runs, una suppose dey respect them o. E no dey easy o. To dey fuck different men every day, e no easy o. Hook up work no easy o. For you to dey do ashawo, you must get experience with vigilante. Oh, you no know? Because the man, when he carry you, you must dey vigilant, make e no run. Na me be vigilante. That is why I like to be rich. I want to be a rich man. You know why? Do you know the rich? Sir, Who I want to do poor man now? I dey look for poor man. You Rachel, I dey look for poor man. Sorrow. Kingo! Kingo! Listen to me. Do you know the rich? Oh, sir, do you know the rich no dey stress? Rich go carry girl. Dem fit no even touch the girl. Dem go pay the money. You see, see that girl dey shine, na true, na true, na true. Na so my joke dey be. It's life testimony. Hey, yeah, see, this one don sleep with Dangote. Yeah. Hey, yeah, the girl say na true. E even happy o. Na true. You know say when girl dey happy, you go see small imbecile spirit. Show me a jiggle and sing. All right, all right. I'm sorry. Can we start properly? I'm sorry. Can we start properly? Where you want to start? Chanel money. Correct. Dey hear o. Rich men. For example, we the rich. Oh, I don fuck up. I say we. Baba, leave me now. Na joke. I no reach for the joke. You know say the rich, eh? If dem carry girl, dem no fit, dem no dey. Apostle, you know all these things now. The rich. Oh, na your wife be that. Ewo. Thank God say you talk. Oh, I wan talk what you do for Lagos before. You just start. Play Double by Kizz Daniel. Please, if you are stony, listen, Oga mi, aim this eye. I no dey use am. James, James, No waste your stone. James, James, James. Hey, officer. Mr. James. Officer. Come and search your officer. Come. Mr. James. Oh, Mr. James be that. Yes, my neighbor. When they said gun. My neighbor. Okay, oh, sorry, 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 sorry. Na my neighbor. Mr. James. Na my neighbor. Oh, na neighbor. Na my neighbor. Na my neighbor. Koliko. Na my neighbor. You get rich neighbor. Now you never buy motor. I'm just a village boy, I come here to hustle. I no come Lagos to come with you. God bless everything my hand touch. Count my blessings in abundance. DJ, wait now. DJ, calm down. I know when I go find you something. You don tell your DJ when you dey teach say no worry, I go scatter him work today. Abeg. Hello, 2 seconds. How are you? E no dey easy to carry me from Lagos come Warri o. No be say dem no dey call me o. Baba, if I give you B, you prefer morning devotion. Oh! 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 Eh? Apostle! Apostle, throw 5 to confirm whether your money still new. Throw 5. Mona dey help me count am o. 1, 2, 2, 3, 4. No, no, no delay, no delay, no delay, no delay. Eh? Oh! Hey, listen, listen, listen. Apostle, when you lodge? No, no, no worry. No sleep with me. DJ, what? Listen, for this money, why you throw? No sleep. Hey, DJ, DJ. Now this thing make me never carry you go Lagos. You dey envy progress. The camps. You no understand? My guy, Apostle, for this money wey you throw now, if I no do anything for you, I go feel used. No sleep with me, make I sleep with you. DJ, wait. DJ, wait. E dey pain me when people dey commit suicide for this sweet life. Why you dey hurry? You will soon die. No, you think am na. Apostle, think am na. The fact say you never make am now, let me tell you for free, you fit no still make am. Poor people like motivation. See how they don set you here. 2 seconds. You see say you be big boy now. That time wey I never get money, if I see my friend with two girls, na be threesome. Yes. Which one be twosome? Apostle. Which one be twosome? See, there's something about my show. You go learn, you go unlearn, you go relearn. 2 seconds. 2 seconds. Explain to me. Which one be twosome? Two people. I don't understand. The man and how many girls? One girl. Which one be threesome? Oh, sorry. Honorable sir. Okay, Olotu. They say na wetin you study for school. Hello, hello. No, na so my joke dey be o. We go dey laugh, we go dey learn. DJ, wait na, sir. Which one be threesome? One boy and two girls, right? One boy and two girls. Make una hear o. I don dey follow one girl. Make una hear this thing o. True life story o. I don dey follow this girl dey talk. Na me and the girl say, make we do threesome. I say, let's go crazy. Na the girl say, I like threesome. I say, yes, mumu. Dey foul? Na I tell the girl say, make e come house. The girl say, make I come her house. Why you shout? I say, Kingsley, abeg, calm down now. Abeg, no worry, no worry, no worry. Do the counts. 2 seconds. Na the girl say, make I come her house. I come say, okay. Threesome. Na I say, where's the second person? He say, we dey together. Na I come reach there. As I reach there, I come see another guy. Make una hear o. I see one guy lie down with boxer. I come dey ask the girl. Say, I thought it's threesome. He say, are we not three? Na he come tell me say, no worry, just do your own. I come dey suck the girl breast. The idiot come dey touch my hand.